Dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak ing, kei ka min Zo Bawi hi. Tuni kong tangko ding thu pen COVID-19 tawh kisai US kumpi thusuah theih dinga kilawmte le COVID-19 tawh kisai leitung mun tomtawma thupiang a lunglut huaite tangkona hong nei ning. Tutunga i tangko ding teng pen Bowling Green khuapi a om Pu Dai Za Mang in mipihte veina le deihsakna tawh hun tampi piakhia in translation hong bawlkhiatsak hi-in, amah le a innkuanpihte tungah ZNTV panin lungdamna lianpi i puak hi. USCIS zumpi in field office zum tuamtuamte March 18 pan April ni 1 dong kikhak ding cih thu March 17 ni-in tangko uh a, March 25 ni ciangin April ni 7 dong kikhak to leuleu ding cih thu tangko uh hi. April ni 1 ni ciangin tangkona nei leuleu uh a, May ni 3 ni ciang dong zum tuamtuam kikhak to leuleu ding ci-in tangkona bawl uh hi. Tua ahih manin citizen siauhna, interview a neite, green card siauhna appointment neite, biometric khutpi mek ding appointment neite, citizen ngahna pawi naturalization ceremony pawi bawl ding appointment cih dan tuamtuamte kiangah USCIS zumpi pan theihsakna laidal post panin hong khak ding uh hi. Taiwan gam le Kosovo gam tawh a kigawm leitung bup ah gam 197 om a, COVID-19 natna pen gam 181 ah kizel ta hi. Tua gam khempeuh lak pan mimal population million 330 a omna USA ah natna nei 200,000 val om ta ahih manin natna nei a tam pen gamin kiciamteh hi cih thu Johns Hopkins University of Medicine website tungtawnin kithei thei hi. US ah natna nei tam pen a kicih hangin natna hong piankhiatna Sen gam in natna nei mi phazah thuman takin pulak lo hi cih muanmawhna tampi om ahih manin WHO, World Health Organization tungah Florida pan US Senator Pu Rick Scott in mawhpaihna pulak hi. WHO pen April ni 7, 1948 kumin a kiphuankhia hi a, member lut pen gam 195 ahi hi. WHO nasep bulpi tampi lakah nam khat pen bang hiam cihleh cidamna tawh kisai theih ding a kilawm information tuamtuamte a kul le a kitangsam bangin a hun lapin tangkona le theihsakna nei den ding cih ahi hi. Ahi zongin Sen kumpite in COVID-19 natna nei mi phazah tangkona dik maw dik lo cih hoihtakin kancian lo hi ci-in Pu Rick Scott in a mawhsak ahi hi. WHO ah kipawlna fund sumkhia pen US gam in tamkhia pen a 15% khia den hi. WHO ah a kikhia fundte pen US gam mite in khua-ul tampi luanga a thalawhsa uh tax siah sung pan a kipia ahi hi. Tua ahih manin Congress thukikupna om kik ciangin WHO kipawlna ah fund sumkhia lai ding maw khia nawn lo ding cih kikuphuai ka sa mahmah hi cih thu Tuesday ni-in pulak hi. Gambup makaite thukikupna Congress pen May kha ciangin kibawl leuleu ding ahi hi. Natna kipatkhiatna Wuhan khuapi sungah misi luang tampi a nawn ziahziah mawtaw limte le COVID-19 hanga cina luna tampi a kiphu zuaizuai zato tampite lim tuamtuamte Facebook ah post uh a, video tuamtuam a zaih thuthak kan Sen gam mi journalist mi thumte pen tua mante le videote Facebook ah a post khit zawh uh tuni ciang dong a tun a banna kithei lo hi. A min uh pen Fang Bin, Chen Qiushi le Li Zhihua ahi hi. Hih mi thum tawh kisai-in US kumpi in kiciantakin a kantel theih nadingin Indiana State pan US Senator a sem Pu Jim Banks in March 31 Tuesday ni-in State Department tungah hanthawn hi. Pu Jim Banks in hih banga a hanthawtna hangin State Department in sem pah ding, thukanna kipan pah ding cih mawhpuak hi nei lo himah ta se leh Pu Trump administration in kancian nading panlakna tampi nei khin zo hi cih thu Reuters thukan Alexander Alper in gen hi. Pu Jim Banks thusunna tawh kisai-in Sen kumpi gampua vaisaina ah thugen theihna a nei China's Foreign Ministry spokeswoman Pi Hua Chunying in dawngkik a, US gam in hih zah a natna nei hau mahmah uh cin a, no gam sung thu buaipih zaw unla, no gam ahi lo gamdangte inn sung thu tawh na buai se kei un ci-in April ni 2 Thursday ni press briefing pan dawngkik hi. Natna gal lo nading phase 3 dawl thumna ah US dollar trillion 2 val zatkhiat ding kipsakna a om khit banah phase 3 dawl lina zong neih beh lai ding hoih hi cih thu House Speaker Pi Nancy Pelosi in March 30 Monday ni-in conference call tungtawnin reporter thukante kiangah pulak hi. Natna gal lo nading a kibawlbi masa tegel pen emergency zat pah ding hi a, March 27 ni-a a kikipsak bill thumna pen mitigation a kici suahtaksakna le vaidawnna ahi hi. Hih bill lina pen recovery a kici natna gal dona ah gualzawhna ahi kei leh a thokik zato cih limlahna hi ding a, infrastructure bill kici ding hi ci hi. Infrastructure cih ciangin khatna ah health centers a kici zato innpi tuamtuamte lam ding, nihna ah clean water a kici tui siangtho ngah theih nading vaisaina tuamtuam, thumna ah broadband access a kici internet tawh kisai manlang le tangzai taka mipi in zat theih semsem nading, lina public transportation a kici mipi zat bus, car te, meilengte, vanleng cihte tawh kisai vaisaina tuamtuam ah panpihna ahi hi. Ong tung ding May kha sung gambup makaite thukikupna kikupna Congress ah kikum ding ci hi. COVID-19 natna galdo nadingin measures a kici kidalkholhna thukhun tuamtuamte state tuamtuam ah kikhung kawikawi a, tuate lakah stay home, inn pua pusuak lo ding, mi 10 val omkhawm thei lo ding cihte le pi 6 kihalin om ding cihte ahi hi. State pawlkhat ah zuih loh a phamawh state law in khung uh ahih manin thukhun palsat mimal a om leh mat le hen tuak uh hi. Florida state sung Tampa khuapi sunga om pawlpi innkuan 1000 val a kikhopna The River of Tampa Bay Church a kici UPC pawlpi kem Pastor Reverend Ronnie Howard Browne pen stay home order thukhun palsat a March 27 ni-in kikhopna bawl veve ahih manin khuasung thunei kumpite in man uh hi. Amah khan bail dollar 500 tawh kitan kik thei ahih manin suakta kik a, ahi zongin thukhen zumah thusitna thuak lai ding ci hi. Louisiana state sung Central khuapi sunga a om pawlpi mi 500 bang a kikhopna Life Tabernacle Church pawlpi kem Reverend Tony Spell zong State Governor Pu John Bel Edwards thupiak ahi stay home order palsat ahih manin dollar 500 le kha 6 sung thongkhum ding cih thu khuasung vaisai palik bupipa Police Officer Roger Corcoran in local news The Advocate Media tungah March 31 ni-in gen hi. Reverend Tony Spell in stay home order thukhun a kitangko khit zawh guk vei bang palsat a pawlpi mite kaikhawmin biakpiakna bawl veve hi cih thu zong palik bupa in gen beh hi. California state sung San Francisco khuapi pan nai 1 kim a kipaina Sacramento khuapi sunga a om Bethany Slavic Missionary Church panin pawlpi mi 71 in COVID-19 natna ngah cih thu Sacramento County sung cidamna lam vaisai kumpi Health Department Director pa in April kha ni 2 Thursday ni-in gen hi. Hih pawlpi pen a tamzaw Russia minam ahi uh hi. Hih pawlpi pen social distancing le stay home order thukhun a zui pawlpi khat ahi hi. Ahi zongin biakinn ah kikhawm lo uh ahih hangin group tuamtuam kikhen uh a, a inn vuah kikhopna nei veve uh ahih manin hih dan natna ong ngah uh ahi hi cih zong Health Department Director pu in gen beh hi. Ahi zongin April ni 3 Friday ni ciangin tua pawlpi in amau pawlpi website pan tangkona nei uh a, ko pawlpi in kumpi thukhun ka zui uh a, hih natna kizelhna pen ko hang hi lo hi ci-in dawn kikna laikhak uh hi. US gam bek hi lo gamdang mun tuamtuam ah stay home order nasiatakin tangko uh a, thukhun a khauh pai phadiak pen Philippines gam ahi hi. Philippines gamah COVID-19 natna a nei mi 2000 val om ta a, mi 100 kim si ta hi. Natna nei pen nisimin a zalom simin khang hanhan ahih manin Philippines gam makai President pu in inn sungah omcip ding cih home quarantine thukhun a palsatte, hih thukhun hangin khuasungah buaina le nawngkaina a piangsakte kaplum un ci-in palikte tungah April kha ni 1 ni Wednesday ni-in thu pia hi. Tua dan a hai gamtatte pen keimah ngiatin lei sungah na luang kong phum ding hi cih zong gen beh hi. Hih banga lipkhaphuai taka a thupiakna hangin Amnesty International zumpi pan mawhsakna pulak uh hi. Philippine kumpi in inn sungah om ding cih home quarantine thukhun khung ahih manin April ni 1 Wednesday ni-in nek ding dawn ding a kitasam Khinzong khuapi sunga gammi pawlkhat in kumpi huhna ngenin lampi ah ding uh a lungphona protest nei uh hi. Tua gammi 21te in thong sungah khum thuak pah uh hi. Tulsa khuapi sung Zomi bekbek 700 valte lo khawh singpuakna Aon Company in New York City pama om Stony Brook zato ah a kizang ding HVAC unit tan 2200 a gik mal 44 puak ding cih thu The Tulsa World thuthak puakna website panin kisuaksak hi. HVAC a long form pen heating, ventilation and air conditioning cihna hi a, a khiatna pen innsung a votsak, a lumsak le innsung pan huihninte a hupkhia setpi cihna ahi hi. Tan 2200 a gik HVAC unit khat in innkuan bekbek 700 val aitang ding a vot le a lum piak zawhna tha nei hi. New York State natna nei a tam penna epicenter khat ahi hi. New York State sung bekbek ah COVID-19 natna nei 1100 val ta a, 1800 val in hanmual hong liapsan ta uh hi. New York State ah cina kibehlap semsem ahih manin Stony Brook University ah zatpak ding lupna 1000 a kita temporary zato khat kilam ding cih thu New York State kumpi in geelna ong nei uh ahi hi. Hih zato kilamna ah dollar million 50 bei ding ci hi. Hih zato ah a kizang ding a lum le a vot piakna setpite pen Aon Company ah nasem Zomite in ong bawl ding uh ahi hi. Hih Stony Brook zato pen April 18, 2020 ciangin zato innpi lam kipan ta ding cih thu Congressional Task Force pan thunei Representative Lee Zeldin in zanitak April ni 3 ni-in briefing ah pulak hi. Company ah nasem cih ciang bek hi lo in ah, hih COVID-19 sung mi tampite nuntakna a huh thei dingin Pasian in cidamna thuphate hong pia ahih manin i Zomite adingin i angtang mahmah hi. Kawlgam sungah a tam lai US gam mite US a ciah nuamte adingin US kumpi in vanleng vaihawmsak cih thu US Embassy in Burma palai zumpi pan tangkona nei uh hi. Tua vanleng pen April ni 6 ni-in Yangon International Airport pan lengkhia ding a San Francisco tu ding hi. Hih vanleng a zui nuamte in a manlang in Yangon lam ong zuat kul ding hi. Bang hang hiam cih leh Yangon lo siah khuadang ong kidawn lo ding hi ci hi. Vanleng sat pen dollar 1198 kim hi ding a, kibia mah ding hi cih thukimna promissory note letmat sign thu kul ding a, cash le credit card tawh sang lo ding hi ci hi. San Francisco na tun khit ciangin na pai nading khua ah nang le nang in na vaihawm kul ding ahi hi. COVID-19 huzapna hangin company tampi tak kikhak hi. Ahi zongin company nam 16te pen kumpi in khakkhuan pia lo hi. US kumpi khakkhuan a piak loh company te pen CISA kumpi website tungah kimu thei hi. 16 types of critical infrastructure sector, chemical sector, communication sector, dam sector, emergency services sector, financial services sector, government facilities sector, information technology sector, transformation system sector, commercial facility sector, critical manufacturing sector, defense industrial base sector, energy sector, food and agriculture sector, healthcare and public care sectors, nuclear reactors material and waste sector, water and wastewater system sector. Hih company nam 16 lak pan nam khat peuhpeuh kikhak a, kipei run thei lo, nasem thei lo ahi zenzen le gam khat adingin lauhuai mahmah ahi cih thu Homeland Security Presidential Directive 7 tungtawnin kithei thei hi. Bang hangin bank te, zatote, nek le dawn kizuakna Walmart cihte kikhak lo hiam cih leh hih kumpi thukhun hang ahi hi. A diakdiakin ei Zomite a tamzaw in nasepna company te pen nambat giatna transportation system sector a kici Uber, Lyft hawl cihte, public bus hawl, sang bus hawl cihte ahi hi. Nambat 14na ahi food and agriculture sector zong pen nek theih dawn theih a kibawlna company cihna hi a, Walmart, Kroger, Meijer aksa bawl nasepna, bawngsa bawl nasepna, voksa bawl nasepna cihte zong huam hi. Nambat 15na ahi healthcare sector zong pen sikhan, clinic le zato nasem a kici khempeuh in nasep kuan kul ahi hi. COVID-19 galdo nadingin a kisam mahmah van tomtomte lakah a thupi penpen in kam pan oxygen piakna ventilator ahi hi. Italy gamah COVID-19 hangin misi a tam mahmahna a hang tuamtuam lak pan nam khat pen kam pan oxygen piakna ventilator a kicingin a neih loh uh hang ahi hi. Tua ahih manin Pu Trump administration in GM mawtaw bawlna company lianpi tungah Ventec Life Systems ventilator bawl nading phalna pia a, Ford mawtaw bawlna company in zong 2020 kum sungin ventilator 200,000 bawlkhiat ding geelna nei hi. World War II galpi nih lai-in President Franklin Delano Roosevelt in GM company tungah galdona ah zat ding M5 tank a kici tanker tampi bawlsak a, Ford company in galvanleng B-24 bombers bawlsak hi. Galpi a do danin kingaihsun ding hang a, muibun tak le nasiatakin COVID-19 natna i dokhawm ding hi cih thu Pu Trump in press briefing ah pulak hi. COVID-19 hangin nasepna tuamtuam, company tuamtuam kikhak ahih manin kumpi tungah unemployment benefit a siau bekbek pen 6.6 million cingto ta cih thu Department of Labor website pan April kha ni 3 ni-in tangko uh hi. ISIS te in World Trade Center hong kapsak lai un unemployment benefit a siau pen 500,000 valpha a, 2007 pan 2009 recession sumkialpi hun kum 3 sungah unemployment benefit a siau pen million 3 valpha hi. May kha 2009 kum lai-in zong gamsung sumkialpi tung ahih manin unemployment benefit a siau pen mi 800,000 valpha hi. Tutung tang unemployment benefit a siau pen tam lua mahmah ta ahih manin lipkhaphuai phial liang hi. Australia kumpi in social distancing thukhun a zui nuam lo tourist khempeuh gamsung pan hawlkhia ding cih thu pulak hi. Australia immigration zumpi ah vaisai Pu Alan Tudge in tourist te kiangah Australia gam pan a pusuak ding vanleng masa penpen zong unla a manlang thei in ciah mengmeng un ci-in news conference ah zani April ni 3 ni-in gen hi. Australia Prime Minister Pu Morrison in naupang naungekte kepcingna sang le mun tuamtuam ah zat dingin Australia dollar million 973 budget koih ding cih thu Thursday, April ni 2 ni-in Australia gamte capital khuapi Canberra ah pulak hi. Child care facility a kici naupang le naungek kepcingna sang phual tuamtuam pen 13,000 kim bang om a, tua sangte le a phualpite in sang khak kul loin a ngeina bangin hong ding uh a, a tawm pen kha 3 sung bang nu le pate in sum piak kul loin a mawkna in ap thei ding hita ahi hi. World War II galpi nih lai-in gam le minam ading a kipiakhia galkap lui Pu Bill Lapchins pen COVID-19 natna hangin zato lum hi mah ta se leh damsiang kik ta ahih manin a innkuan bup un lungdamna luan khin uh hi. Tua bek tham loin kum 104 cinna Happy Birthday April 1st Wednesday ni-in bawl zo lai hi. Oregon State Governor Kate Brown in zong Happy Birthday lungdampihna lai ama Facebook tungah gelh in pulak hi. Pu Bill pen tu laitakin Oregon State sung Lebanon khuapi ah a om Putek pitek kikoihna Edward C. Allworth Veterans Home ah om hi. Natna gal do nading panlakna tuamtuam lak pan federal kumpi vaihawmna khat ahi stimulus check panpihna sumtang tawh kisai update pen April kha ni 2 Thursday ni-in sumkempipa Pu Steven Mnuchin in press briefing ah pulakna nei hi. Bang gen hiam cih leh IRS zumpi in bank account kepsa a neihte kiangah April 13 pan kipan mipi million 60 kiangah direct deposit tawh sumpiakna kipan ta ding ci hi. IRS in na bank account number a neih kei leh paper check tawh hong kikhak ding a, tua pen May kha ni 4 ni pan check khakna kipan pan ding ci hi. Hih check khakna pen kal khat mipi million 5 khak ding geelna om ahih manin mikim in a ngah theih nading kal 20 bang kai ding a, August 17 ni kim ciang dong a ngak kha mi pawlkhat om ding hi ci hi. IRS website tungah COVID-19 tawh kisai huhna tuamtuamte hilhcianna tampi kigelh ta hi. Tuni thutangkona hizah hong nei hi ning, maikal Wednesday nitak ah i vekpi in kimu kik ni. Zomi khempeuh i biak Pasian in hong kembit ciat ta hen. Kei ka min Zo Bawi hi.